Nókistiń orayında jasawǵa mirát etemiz. Meshitke jayaw baratuǵın mınanday tazadan salınıp atırǵan ájayıp imarattıń qasında jasawǵa mirát etemiz. Turan stadion hám de Doslıq kanalı jaqın jerler boladı. Bir bólimi ájayıp super jaǵdaydaǵı remonttaǵı úy. Bazı bir jerlerine kishi mehir-muhabbat kerek bolǵan úylerdiń biri boladı. 4,5 sotık, tórt xana. Neshe som dep oylaysız? Aytayın ba? Aytaman. Xop, 460 million som. Qaytamız, kelisemiz deydi. Kirip kele beris usınday keńshilik, shep qolda ıqsham bir asxanası boladı. Onnan soń bul táreplerde ájayıp usınday remontlanǵan keń bir bólimi boladı, minekey. Al bul tárepte jáne bir bólmesi boladı. Doslarımızǵa usınıs etemiz, jaqınlarımızǵa másláhát etip qoysaq bolatın videolardıń biri. Sebebi oray bul oray, orayda jasaǵan basqasha bola beredi, oraydıń shiresine hesh zat jetpeydi degen gápler biykarǵa shıqpaǵan. 91 kodı menen 304 50 14 hám de 88 kodı menen 651 85 10 nomerlerine baylanısıw arqalı oraylıq bazarǵa jayaw jetip alatuǵın, Turan stadionına kóshesi, meshitke jayaw jetip alatuǵın ájayıp bir imarattı, ájayıp bir imkaniyattı ózińizdiki qılıp alıwdıń barlıq jolların, imkaniyatların izlep shıǵasız. Bizden uzaqlaspań, hár túrlisinen hár kúni usınıs etemiz. Tap sizge kereginde kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.